Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Talson Kamalata. Koma poyamba nayi mitu yake. Chimanga cholemera matani oposa 4,000 achinyamula kudzera pa njanji kuchokera ku nkhokwe yosungira chimanga ku Lilongwe kupita ku Balaka kuti akachigawe kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mchigawocho. Mabungwe omwe saboma kudzera mu bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum ati afuna kuti kalembera wachisankho apitirire. Ndipo gulu la atsogoleri a zipembedzo layamikira boma la President Chakwera kamba kodzipereka kupititsa patsogolo mioyo ya nzika za dziko lino. Chimanga cholemera matani 4,000 achinyamula kudzera pa njanji kuchokera ku nkhokwe yosungira chimanga ku Lilongwe kupita ku Balaka kuti akachigawe kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mchigawocho. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodima Afyaupi Mwafongo ati cholinga chawo ndi kufikira anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno makamaka dera la kumvuma. Bitisi Mwape wadza ndi ripoti. Poyankhula pomwe amalongedza matumba achimanga chomwe achigawe m'maboma mchigawo chakuvuma, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Dodma Afyaupi Mwafongo ati mwa matani 4,000 omwe agawewa 2,500 awatumiza kale kumalo osungira chimanga ku Liwonde. Amwafongo ati Dodma ndiyokonzeka kwambiri kuti ipereke chimanga kwa anthu omwe akhudzidwawa ndipo akugwiritsa ntchito njanji komanso galimoto kuti akafikire anthuwa mu nthawi yabwino. Iwo ati ndiokondwa ndi kukonzanso kwa njanji mdziko muno yomwe ati akunyamulirapo chimanga chochuluka pakamodzi chomwe chikumakafika mwamsanga ndipo zikuwathandiziranso kupulumutsa ndalama zochuluka. Chimanga chimenechi tikugwiritsa ntchito njira ziwiri kuti chikafikira anthu amenewa, kugwiritsa ntchito matraki amene ali kudzera pa nsewu, komanso tayambanso kugwiritsa ntchito train stima ya pantunda. Lero tili kukanengo kuno pamene stima ya pantunda ikunyamula chimanga chimenechi. Akaka ndi kachiwiri tikunyamula 4,000 metric tons. Trip yoyamba tapitisa kale ku Liwonde inakasisidwa pano paso akusisa china. Iyi ndi trip so ina yachiwiri imene kunyamulanso chimanga chomwecho. Pakadali pano bungwe la NFRA lati likugwira ntchito bwino ndi a Dodma pofuna kuthana ndi vutoli. Mmodzi mwa akuluakulu ku NFRA Cosmas Perekani atsimikiza kuti dziko lino lili ndi chimanga chokwanira ndipo ati akuchipereka kwa anthu kudzera ku Dodma komanso ku Admark. Chimangacho pakadali pano tili nacho chokwanira. Kuyambira Mei kufika Oktoba tinagula chimanga chokwana 83,000 metric tons. Pa 83,000 metric tons imeneyi tatulutsako 16,960 metric tons kuti Department of Disaster Management Affairs achigawe kwa Malawi, komanso tatulutsako 5,874 metric tons kuti chipite kwa Admark kuti chikathandizire pa price stabilization. Malinga ndi Dodma mamawanja pafupifupi 1.3 million omwe akhudzidwa ndi vuto la njala, nthambiyi yafikira kale maanja 1.1 million. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Undunaona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wati kukhazikitsa kampeni yolimbana ndi nkhanza kwa amayi komanso ana lolemba likubwerali pa sukulu ya Mpasa ku Phalombe. Kampeni yolimbana ndi nkhanza pakati pa amayi komanso atsikanawa iyamba lolemba pa 25 Novemba ndipo idzatha lachiwiri pa 10 Disemba chaka chino. Zambiri mulipotiri la Trust Office. Kuchuluka kwa ngozi zogwa mwazizi zikamba kakusintha kwa nyengo, miliri ya matenda monga COVID-19 komanso kukula kwa umphawi ndi ena mwa mavuto omwe akuchititsa kuti amayi komanso atsikana ambiri akhale pa chiopsezo cha nkhanza. Malinga ndi report la UNICEF, amayi 42 mwa amayi 100 aliwonse akumanapo ndi nkhanza m'moyo mwawo. Ndipo ndunayiona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi komanso abambo a Jean Sendeza yati ili nchiyembekezo choti masiku 16 a kampeni yothana ndi nkhanza kwa amayi ndi atsikanawa athandiza kuchepetsa mchitidwe mdziko muno. Nkhani ya nkhanza imachitika ku Malawi kuno tonsefe ndife mboni, koma malamulo tili nawo. Malamulo othetsa nkhanza pakati pa amayi ndi atsikana. Koma kumene kwatsala tsopano ndikuti tonsefe tigwirane manja. Kugwirana manja kwake ndi kwa inu anzathu amene mmafalitsa mauthenga osiyanasiyana
komanso anzathu andale, komanso mafumu athu, komanso aliyense ngati m'Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision ali Tsilombe wati bungwe lawo lipitirira kutukula amayi pachuma ngati njira imodzi yothandizira kuti akhale ozidalira. Alombe apemphanso mabwalo a milandu mdziko muno kuti azichita machawi popereka zigamulo ngati njira imodzi yothandizira kuti anthu ena apewe kuchitira nkhanza amayi komanso atsikana. Amvetsetse ndi kuzindikira nkhani za gender based violence komanso kufunikira kwakuti amene akukhala involved mu nkhani zimenezi alandire chilango choyenerera ndi cholinga chokuti anthu ena akaonapo atengere phunziro asapitirire kuchitanso nkhanza zimenezi. Dziko la Malawi lidayamba kukumbukira masiku 16 olimbana ndi nkhanza pakati pa amayi komanso atsikana kuyambira pa 25 Novemba mchaka cha 2017. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda tsopano ndi mmodzi mwa atsogoleri omwe ali mu gulu lolimbana ndi kusintha kwa nyengo kudzera ku msonkhano olimbana ndi kusintha kwa nyengo wa COP29. Iwo awasankha kutsatira zokambirana zomwe zinachitika ku msonkhano okambirana za kusintha kwa nyengo mu mzinda wa Bako kudzera mu bungwe lomwe iwo amatsogolera. Iwo afotokoza. Mutu wa msonkhano wa ku Bako chaka chino unali onena kuti pachizokunena kuti climate financing kodi zikuyenda sizikuyenda kuti ndalama akupereka ku maiko ongotukuka kumene ndalamazi kuti apangire chitukuko. Ndiye kuyankhulana kwathu kwa panopo kwakhala kwa around climate financing. Argument yathu ya enough yonena kuti ndalama sizikufika developing world. Zikamafika zimabwera mochedwa. Makamaka from public sector ngati tinene kuti kaya World Bank kaya kapena tinene kuti UNDP zimachedwa kaya UNEP. Ndiye panopo ideyo ndikuchita advocate kuti maiko ambiri azichita focus private sector chifukwa 200 trillion zili ku private sector komanso private sector ndi amene amayambisa kusintha kwa nyengo. Ngasi opanga Coca-Cola kaya opanga nsalu kaya opanga kandi mowa kandi chani mafactory ma industry akulu ziko osira pansi ndi amene amachita ma emissions amene amayambisa kusintha kwa nyengo. Kotero ma company achi ndi amene ayenera kumapereka ndalama ku maiko kuti azichita review. Ngati ku Malawi panopo 5 million people alibe chakudya ndiponso 650,000 anthu alibe nyumba zinagwa. Zimene kuyenera kuti kwina kwache kuti ndalama ndi imene ndakhala ndikulingana nayo kunoko kuti anthu ndiponso ndikumva kuti akuofesi kwa za environment zachilengedwe anali konkono. I'm just hoping kuti akumana ndi anthu amene wachipa panopo nkhani imene takamba kunoko 1 week yonse ndipo wiki ikubwera ndi ya ndalama basi. Mabungwe omwe siaboma kudzera mu bungwe lawo la Civil Society Elections Integrity Forum ati afuna kuti kalembera chisankho apitirire komanso akuluakulu a bungwe la zachisankho la MEC apitirire kugwira ntchito zawo chifukwa analembedwa ntchito motsata malamulo. Akuluakulu a bungweli motsogozedwa ndi wapampando wake Stanley Moyo anena izi mu chikalata chomwe atulutsa ndipo achiwerenga kwa atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Iwo apemphanso anthu mdziko muno kuti asanamizidwe ndi anthu andale kuti aziyambitsa ziwawa chifukwa izi zingasokoneze mtendere omwe ulipo mdziko muno. Amoyo akufotokoza. Uthenga umene ife tili nawo opita kwa Malawi ndionena kuti zambiri zimene anzathu azipani zotsutsa boma akuyankhula zikungofuna kusokoneza maganizo a anthu ovota amene ali kumidziko. Chifukwa pali zina zimene iwo adatenga nawo mbali poti izozo zichitike. Choyambirira kulembedwa kwa MEC chair Anabelo Ntalimanja tikafufuza nkhani je imachokera ku court ku judiciary ikachoka ku judiciary kuti amasankha anthu amene aloyenera kuti akakhale pa mpando wa MEC chair ndipo maina aja amatumizidwa kwa president. Akatumizidwa kwa president amavuzaso zipani zonse ndalandira maina awa. Maina amenewa akufunika kuti mmodzi mwayo atengedwe apite kuti akakhale MEC chair. Ndipo akamaliza zimenezozo akavomerezana amapita maina aja ku parliament. Ku parliament ndimene amachita approve kuti ndizonadi uyu akhoza khala MEC chair.
ndiye mutha kuyang'ana process iyo ngati yonseyo inayenda popanda wina otsutsapo lero ndiye tikunena kuti nkhani imeneyo siyoyenera. Komanso chaka zonse zapita zisapachitika zisankho zosiyanasiyana za ma-by-elections. Ma-by-elections amayendesa ndi anabedwa mtalimanja yemweyo. Kodi chifukwa chani iwo nthawi imene sananene kuti mayi watu achoke pa mpandopa. Akunena lero chifukwa chachani. Chachiwiri tikuyang'ananso za chief executive officer bwana wamkulu wa meki amene amayang'ana za secretariat yonse. Iyeyo oti wadanipedwa ndi ma-commissioners. Ndipo ma-commissioners ndi anthu amene amachokera mzipani zosiyanasiyana. Anachita proof ndikunena kuti akakhale pa mpando. Lero anthu gulu lomwelo likunena kuti amene achoke ndi osayenera ifoti akukhudzana ndi chipani china. Zimene zili kuti ayi. Ngati akufuna kuchosa anthu ameneyo ayendesenso dongosolo lomwe lija limene adamulembera ntchito kuti anchose ntchito. Chinthu china chimene tikufuna kunenapo ndi machini a systematic amene makina amene wawo akuanenawa ndi makina oti anthu onse azipani zonse nthumwi za zipani zonse zidakhalapo misonkhano yosiyanasiyana zayenda mwina kunyanja konseko kumazungulira kumakuzana za zimenezo. Komanso ena adatengera kunja maiko akunja kukakhala nawo kunja kuja kukaonanso kuti machini amayenda bwanji. Nkubwera kuno kuzavomeza kuti ife tikhoza kugula boma ndikuyamba process yogula zinthu zija kubwera nazo. Lero akunena kuti machini amene ndiobera mavoti. Kuti zimene zazidziwa liti. Chomalizira tikunena za zipolowe zimene zikuchitika Malawi muno. Zakhala zikuchitika zipolowe zosiyanasiyana. Komanso ena aluzapo miyoyo yawo zifuka za ndale. Ife tikunena kuti Malawi ndi mmodzi. Southern region, Central region, Eastern region, Northern region. Ife tonse ndife Malawi. Chipani chilichonse chili ndi ufulu wakapanga msonkhano kwina kulikonse Malawi muno. Popanda kuopsezedwa, popanda kuyimisidwa, popandanso kutero kuti apatipanga motani apite akapange msonkhano. Mukuonera nkhani zikuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Chimanga cholemera matani oposa 4,000 achinyamula kudzera pa njanji kuchokera ku nkhokwe yosungira chimanga ku Lilongwe kupita ku Balaka kuti akachigawe kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mchigawocho. Mabungwe omwe saboma kudzera mu bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum ati afuna kuti kalembera wachisankho apitirire. Ndipo gulu la atsogoleri a zipembedzo layamikira boma la President Chakwera kamba kodzipereka kupititsa patsogolo miyoyo ya nzika za dziko lino. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite anti-termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Kodi mnayamba mwaganizirapo za ubwino wa ziyankhulo zosiyanasiyana m'misika ya mdziko muno? Mu ripoti lathu lapadera msabatayi mtolankhani wathu Jackson Sichali afotokoza zambiri momwe ziyankhulo zosiyanasiyana zathandizira kutukula misika ya mzinda Mzuzu. Iye akunikanso momwe izi zikuthandizira kusintha miyoyo ya anthu ochita malonda ochokera m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Uwu ndi msika wa Freedom Square omwe umadziwika bwino ndi dzina loti Taifa mu mzinda wa Mzuzu. Msikawu unakhazikitsidwa mchaka cha 1997 pomwe ena ochita malonda anathamangitsidwa mu msika waukulu wa mu mzindawu. Pano msika wa Freedom Square ndi umodzi mwa misika yodalirika mu mzinda wa Mzuzu omwe ukuthandizira kwambiri pa ntchito yotukula anthu omwe akuchita mabizinesi ang'onoang'ono komanso kupititsa patsogolo ntchito zachuma mu mzindawu. Msikawu uli ndi anthu ochokera ku madera osiyanasiyana
omwe amachita malonda ndipo anthuwa amayankhula ziyankhulo zosiyanasiyana. Zina mwa ziyankhulozi ndi monga Chitumbuka, Kiswahili, Yawo, Sena, Lomwe, Kiangonde komanso Lambia. Tisindire chino kwa ajetu. Funso nkumati kodi kusiyana kwa ziyankhuloko ndikofunika bwanji? Martha Nthakoma ndi mmodzi mwa anthu ochita malonda mu msikawu ndipo akufotokoza kufunika kokhala ndi anthu ochokera ku madera osiyanasiyana omwe akuyankhula ziyankhulo zosiyanasiyana. Timaonanso anzathu aja amene amapangira business kuti anzathu kani customer akafika pa shop amamulandira chonche ndife kumala kuja tupewera pali nene fiso timazaberako ma style awo akumene kuja kuti okhenga tikuno ku Tanzania amatere customer akafika pa shop mpaka amapeza kuti customer ngati samafuna kugula chinthu amapeza kuti kugula chinthu. Poterapo ndemanga pa zomwe Nthakoma anayankhula naye mtsikana ochokera ku Chitipa Mese Msukwa akuti anaganiza zotsegula shop ku msikawu kamba kuti samafuna kuti adzikhala moyo odalira ndipo pakali pano akutha kupeza zofunikira pa moyo wake. Chomwe chinandipangisa kuti ndiyambe business chifukwa chakuti zinthu momwe zilili masiku ano zinthu zovuta chifukwa ndi amayanga sangakwanise zonse kundipangira pawo okha ndena uzoti kapena ndipaseko capital ndipange business kuti zina ndizizipangiza pa ine ndekha. Wapampando wa msika wa Freedom Square Alifa Saidi omwe amachokera ku Mangochi ati kukhala ndi ziyankhulo zosiyanasiyana zimawathandizira kuti athe kuyankhula ndi ogula mu chiyankhulo china chilichonse popanda vuto lina lililonse. Tikatengera ngati kumbali ya ziyankhulozi ndi chinthu choti chimathandizira ndithu kwambiri kumbali ya business chifukwa choti timavana chinthu chochita chimene customer akuyankhula nawo somatha kumumva mpaka namathandizana mpaka napeze chinthu chimene chiti chofunikiracho. Msika wa Freedom Square sikuti umangopindula anthu ochita malonda okha ku msikawo kamba kuti konsolo ya mzinda wa Mzuzu imadaliranso msika omwewo potenga misonkho yomwe konsoloyi imatha kugwiritsira ntchito yochitira zina mwa zitukuko za mzinda wa Mzuzu. McDonald Gondwe ndi mneneri wa konsolo ya Mzuzu ndipo akufotokoza zambiri. Kuti ukafuna chinthu ku Taifa Market suka khala ngati mulendo chifukwa achewa ukapeza, atumbuka ukapeza, ayawo anzathu ku Tanzania ukapeza, even anzathu ku Rwanda ukapeza mu Taifa Market, even azunga amene zimene zitanthauza kuti anthu akutha kumvana bwinobwino and business kumatheka bwinobwino. Pangani yothandiza kukweza ntchito za malonda pakati pa ochita malonda mu mzindawu, Gondwe ati konsoloyi ipitiriza kumanga misewu mkatikati mwa mzinda wa Mzuzu ndi cholinga choti mayendedwe asamavute ponyamula katundu maka pomwe nyengo ya dzinja yayandikira. Boma la Malawi lili ndi malingaliro oyambitsa chiyankhulo cha Kiswahili msukulu za mdziko muno kamba kuti izi ndizofunika kwambiri pa ntchito za malonda maka pakati pa ochita malonda mdziko muno ndi maiko ena. Samise Mkonda ndi mphunzitsi woona za chiyankhulo pa sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia komanso othandizira phunziro ngati lomweli pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu ndipo akufotokoza zambiri maka pa ubwino okhazikitsa chiyankhulochi. Ku dziko ngati Malawi Chiswahili ndi chiyankhulo chofunikira kwambiri kuti tikhale ndi kuthekera kolankhula ziyankhulo zingapo zimene ndizodziwika bwino kwambiri muno mu Africa. Kudziwa kulankhula ziyankhulo zochulukirapo zimene ndizodziwika kwambiri muno mu Africa kukhoza kuthandizira ku nkhani za malonda kwambiri. Ino mukhulupirira mugwirizana nani kunena kuti bungwe la African Union panopa lidavomereza Chiswahili ngati chimodzi mwa ziyankhulo zimene ndi zoti zizilankhulidwa muno mu Africa. Choncho ife Malawi kudziwa chiyankhulo cha Chiswahili kuti thandiza unena kuti tikathe kulumikizana bwino ndi anzathu aku Tanzania yomwe ndi njira yathu yokafikira ku nyanja ya mchere ya Indian Ocean kuti tikathe kupanga malonda ndi abale athu kapena anzathu aku Tanzania umenewo. Komanso mugwirizana unena kuti pakati pa Malawi yapanga import komanso yapanga export katundu kupita ku Kenya komanso kuchokera ku Kenya. Komanso Kenya ndi dziko limene limalankhula chiyankhulo cha Chiswahili. Kazembe wa dziko la Tanzania kuno ku Malawi Agnes Richard Kayola anati kuyambitsa chiyankhulo cha Kiswahili kuthandiza kubweretsa umodzi pakati pa anthu ochita malonda maiko awiriwa. Kwamba Kiswahili kinaongewa na watu wengi duniani. Chiyankhulo cha Kiswahili chimayankhulidwa ndi maiko angapo muno mu Africa. Kotero kuyambitsa chiyankhulo chizitha kuthandiza kubweretsa anthu pamodzi maka omwe amachita malonda pakati pa maiko a Malawi ndi Tanzania. Tunategemea kwamba kuendelea kuwepo na watu wengi ambao watajifunza Kiswahili. Mzinda wa Mzuzu ndi umodzi mwa mizinda yomwe ikukwera kwambiri pa chuma ndipo mzindawo uli ndi anthu oposa 200,000 malingana ndi kafukufuku wa bungwe loona zakalembera la National Statistical Office. Tisindire chino kwa ajetu. Jackson Sechali,
MBC Mzuzu. bungwe la amalawi okhala mdziko muno komanso kunja lotchedwa patriots mogwirizana ndi mabungwe a Rotary ndi Lions Club ati tichikhumbokhumbo chawo kuonetsetsa kuti zipatala mdziko muno zili ndi mankhwala ndi zipangizo zokwanira. Mkulu wa bungwe la Patriots Akamuzu Chiwambo anena izi pamwambo omwe mabungwewa amapereka katundu osiyanasiyana ku chipatala cha Mission chalikuni mu mzinda wa Lilongwe. Achiwambo anatinso ndi udindo wa wina aliyense wakufuna kwabwino kuonetsetsa kuti mzipatala muli mankhwala ndi zipangizo zoyenera. Abdul Rahim Kamwana walemba ripoti ili. Katundu wa ndalama zokwana 1.2 billion kwacha amupereka pa chipatalachi athandizira kuti ntchito zothandiza odwala pa chipatalachi ziyende bwino. Pamwambo opereka katunduyi wapa mpando wa bungwe la Patriots Malawi Akamuzu Chiwambo apempha anthu ogwira ntchito pa chipatalachi kuti asamale pogwiritsa ntchito katunduyi pakuti cholinga chake ndi kuthandiza amalawi onse. Ife utenga wathu ndi umodzi. Choyamba anzathu ogwira mzipatala takonde amalawi anzathu. Taganizire ndipo tikufuna tikunenesa moyera kuti poyera kuti pasapezeke wina akutenga katundu amene kumpitisa ku private kapena kwina kulikonse. Katundu amene agwire ntchito pompano. Mlangizi wamkulu wa mpingo wa Katolika mu Archdiocese ya Lilongwe Deusdedit Kanyambo anayamika bungweli ndipo ati chithandizochi chipeputsa komanso kusintha kagwiridwe kwa ntchito pa chipatalachi. Ifeyo ngati chipatala tudziwa kuti chipatala chakhachi kubana ndi mavuto ambiri ndipo iwopo bwera andi wino kuti ndi zaulere atithandiza maulere. Nde pobwera kuno tuona kuti pamene panali mwina popereredwa ndio tithandizidwa kwambiri ifanira kuti malomoti mwina mwake mapatient pamene pamasokera mwina anthu asalala ndi chithandizo koma tsopano anthu alandira chithandizo chifukwa cha zimene atithandiza. Katunduyi wachoka kwa amalawi omwe akukhala mdziko la America kudzera mu ntchito yawo yotchedwa Project Cure. Boma lalangiza kampani yomwe imayang'anira za msika wa masheya ya Malawi Stock Exchange kuti ipeze njira zophunzitsa anthu momwe msika wa masheya umayendera kuti anthu azitha kugula ndi kugulitsa masheya makampani. Nduna ya zokopa alendo Mai Vera Kamtukule ndi omwe anena izi anapereka langizoli pamwambo omwe kampani ya Brant Hotels Limited yomwe kumanga hotela ina ku Lilongwe imaonetsa momwe anthu angagulire masheya mu kampani. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Kampani ya Blantyre Hotels yomwe imayang'anira Blantyre Riles ikumanga hotela ina ku Lilongwe yotchedwa Lilongwe Riles. Hotelayi izakhala ndi zipinda zogona alendo 180 ndipo ndi ndalama zoposa 80 billion kwacha. Pamene ntchito yomanga hotelayi ikuyembekezeka kutha chaka chamawa, eni hotelayi akufotokozera anthu zomwe angachite kuti agule umwini kapena kuti masheya mu hotelayi. Wapa mpando wa kampani avizenge kumwenda ati kugula masheya kuli ndi ubwino ochuluka. Potengapo umwini phindu lake ndona kuti umalandira chongola zanja chomwe amati dividend umalandira nawo phindu lomwe mahotelo amapeza nawenso umatengako mbali. Chinanso chenera kuti mulingo wa investment yako imakula. Ukoza kupanga invest yesere kaya 1 million kwacha pokutha zaka ziwiri zitatu zinayi ndalama yako ija sikhalanso 1 million kwacha ya imaberekana kukhala mwina 2 million or kuposera apopo. Ndiye njira imene iyi tikusandira ndondomeko za Malawi Stock Exchange komanso makamaka tikupereka mwayi kwa anthu makampani anthu ena aliwonse kuti apezepo umwini pogula mashares mu kampani ya Blantyre Hotels. Ndipo mawu ake nduna ya zokopa alendo Mai Vera Kamtukule inati kampani yomwe imayang'anira misika ya masheya ya Malawi Stock Exchange ikuyenera kuchirimika kuphunzitsa anthu momwe angachitire kuti agule masheya komanso kugulitsa. Nthawi zambiri makhati kusadziwa kumene kumatipweteka kuti munthu ndi ndalama ina yake ulomwe alimi kumidziko makhati andika ndalama ina yake afuna kusunga ku banki akoza tenga ndalama manager ndi kuyipanga kugula mashares m'makampani kuti makhati tisakudziwa. Ndiye kwa ineyo chandisangasaonera kuti panopa achitsegula chinthu chotena kuti amalawi eni yake akhale ndi danga loti agule mashares mmene mwazikhala ndi chinthu chosangaona kuti inetu hotel yakutiyo muli mashares anga mmene munkumaziona ndalama zawo azikukula. Kampani yodziwika bwino pa dziko lonse ya Protea Marriott
ndi yomwe izizayendetsa hotelayi ndipo izizatchedwa kuti Lilongwe Rios Hotel. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Gulu la atsogoleri a zipembedzo layamikira boma la President Chakwera kamba kodzipereka popititsa patsogolo miyoyo ya nzika za dziko lino. Wapampando wa gululi a Muhammad Chindamba athokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba kukhazikitsa ntchito zachitukuko zomwe tiphatikizapo kukonzanso misewu m'madera osiyanasiyana. Iwo yankhula izi mu mzinda wa Lilongwe atakumana ndi mkulu woona zachipembedzo mu chipani cha Malawi Congress, Mayi Ani Chibwana. Emmanuel Chimutu walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Helix Manemba. Gulu lakuluakulu azipembedzo omwe akuyimirira magulu azipembedzo zosiyanasiyana m'dziko muno atsimikiza kuzipereka kwawo pogwira ntchito limodzi ndi boma la President Chakwera poonetsetsa kuti dziko la Malawi likutukuka. Wapa mpando wa gulu la atsogoleri azipembezowa a Muhammad Chindamba anati chidwi chomwe boma layika pa ntchito zachitukuko ndi chomwe chawapangitsa kuyima pambuyo pa mtsogoleriyu. Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi mbusa komanso ifeyo ndi azipembezo, ndipo tidaona kuti ndi chabwino ifeyo tikhale pambuyo pa mbusa nzathuyu pompanga kuti akhoze zinthu zina ndi zina zimene taziona kale kuti zayamba kukhozedwa ngakhale wayenda zipinjo zosiyanasiyana. Mkulu woona zazipembezo mu chipani cha Malawi Congress a Ani Chibwana watsindika kufunika kwa atsogoleri azipembezo popititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Ndipo iwo ati boma la MCP lipitiriza ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zomwe zili zopindulira Malawi osauka. Malawi muno tikhoza kunena kuti wina aliyense amene ali ndi maso akuona, amene alibe nsanja akuona kuti Achakwera kupanga chitukuko pena paliponse. Tikakamba za misewu mulapita mtauni mukhoza osokera, mukapita kamupita kumpoto kamupita kumwera paliponse pali misewu. A president akupereka zitukuko mosasankha pena paliponse ayi, akupereka zitukuko mosaonera mtundu wa anthu pena paliponse akugwira ntchito yopambana Dr. Lazarus Chakwera. Ndipo gulu la atsogoleri azipembezoli lati likuona kuti kugwira ntchito limodzi ndi boma kuthandiza kubweretsa umodzi komanso kuthana ndi mavuto omwe anthu m'madera osiyanasiyana akukumana nawo. Mu nkhani za masewero, Silver Strikers yalepherana ndi FCB Nyasa Big Bullets posagoletsana chigoli masewero achibwereza mu mpikisano wa Super League omwe unachitikira pa bwalo la Silver mu mzinda wa Lilongwe. Tsopano Silver ikutsogola ndi mapoint 58, Wanderers ikutsatira pa nambala 2 ndi mapoint 53, pamene Bullets ili pa namba 3 ndi mapoint 45. Onsewa asewera masewero 26. Pomloka wafika ndi ripoti. Matimu onse anaoneka kuti anayamba ndi cholinga chofuna kupambana kamba kuti onse amagogoda kugola anzawo, koma timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndiyomwe inapita kwambiri kugola anzawo, pomwe timu ya Silver Strikers ndiyomwe imakhalisa ndi mpira. Ngakhale mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers Peter Mponda anayesetsa kuonjezera mphamvu potulutsa chimwemwe idana kulowesa Lepson Maganizo, sizinathandize kwenikweni poti Lepson Maganizo anangosewera mphindi zosaposera 10 asanatulusidwe, pomwe Mponda analowesa Paul Kansungwi pamalo pake. Mbali inayi mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Kalisto Pasua anayesetsa kuonjezera anyamata omwe sazigoli komanso ochinga monga Ephraim Kondowe, Isaac Salima komanso Ongani Lungu, zomwe sizinathandizenso kwenikweni kuti timuyi ipeze chigoli kamba kuti ochinga pa golo la Silver Strikers George Chikooka anali chero pa golo la Silver kukaniza nyamata monga Babatunda Depoju kuti asagolese chigoli chilichonse. Pa mphindi 90 Yankho Singo anapasidwa red card kamba kofikira mosakhala bwino Paul Kansungwi, koma izi sizinathandize timu ya Silver Strikers kuti ipeze chigoli kamba kuti nthawi inali itatha kale. Pakutha pa masewerowa George Chikooka anasankhidwa kukhala osewera yemwe anasewera bwino kwambiri kuposa anzake kamba kochosa mipira yoopsa yomwe anyamata Nyasa Big Bullets amavumbulusa. Masewero ena timu ya Moyale Barracks yapambana ndi asilikali anzawo Akamuzu Barracks zigoli 2-0 zomwe anagolesa Prince Piri pa mphindi 52 komanso Luke Chima pa mphindi 72. Kupambanaku kwathandiza anyamata Moyale Barracks kukwera pa mndandanda wa matimu league ya 10M, ndipo pano ali pa namba 6 ndi mapoint okwana 39 pamwamba pa Craig, Karonga United, Mafco komanso Kamuzu Barracks. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe.
Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Chimanga cholemera matani oposa 4,000 achinyamula kudzera pa njanji kuchokera ku nkhokwe yosungira chimanga ku Lilongwe kupita ku Balaka kuti akachigawe kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mchigawocho. Mabungwe omwe saboma kudzera mu bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum ati afuna kuti kalembera wachisankho apitirire. Ndipo gulu la atsogoleri a zipembedzo layamikira boma la President Chakwera kamba kodzipereka kupititsa patsogolo miyoyo ya nzika za dziko lino. Mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Tason Kamalata tikuti usiku wabwino.